Bugün Ukraina ve Rusiye gaz tranziti yañı añlaşmanıñ şartlarını muzakere etecek. Naftogaz ve Gazprom Avstriyanıñ paytahtı Viyanada körüşecekler. Kyiv bildirgenine köre, añlaşma yarın imzalanılmaq kerek, Rusiye tarafı ise raatlıq künleri olacaq, dep ayta. Dekabrniñ yigirmisinde Avropa komissiyası, Ukraina ve Rusiye temsilcileri Ukraina boyunca gaz tranzitiniñ esas maddeleri aqqında kelişti. Añlaşmalarğa köre, beş yıllıq muqavele imzalanılmaq kerek, amma vaqtı uzatıla bile. Ağzariy kölemi birinci yıl içinde 65 milliard metr kub ve nevbetteki dört yılda 40 milliard metr kub. Yılnıñ soñunace Gazprom Naftogazğa Stokgolm akemlik mahkemesiniñ qararına binaen 3 milliard dollar ödemek kerek.